futbolu çok seven bir insanım. En sevdiğim Ronaldo. Dediler ki sen kızsın, futbol bence erkeklerin. Ben onlara dedim ki bence fark yok. Zaten ben kimseyi dinlemiyorum. Öyle kafam ne derse onu yapıyorum. Topla bir şey yapamıyoruz. Çünkü topun havası yok. Şöyle bir şey. Benim bir topum vardı, arkadaşım vermişti. Hatta o top bende 9 yıl kaldı. Yani o kadar güzel bir top değildi ama hatıraydı. O topu almaya çalıştım ama alamadım deprem olduğu gün. Şimdi de eve giremiyoruz çünkü bizim evimiz bayağı tehlikeli oldu. Keşke onu alabilseydim. Çadır falan dedikleri zaman ben hiç farkı yok dedim. Çünkü ben çadıra alışkınım. 9 yıl falan kaldık. Yani ben hiç evde oturmamıştım. Ev falan bilmiyordum. Çadırda iki aile kalıyoruz. 13-14 kişi falan. Geceler biraz soğuk oluyor ama idare ediyoruz. Kız kardeşim kalecilik yapmak çok sever. Onu kaleciliğe çalıştırdım. Türkçesi iyi değil ama hep bana diyor ki hayal et ikimiz futbolcuyuz falan. İkimiz de Cristiano Ronaldo'nun yanına gittik. Bunun en sevdiği oyuncu Kylian Mbappe. Onların yanına gittik. Onlarla futbol oynadık, fotoğraf çektik falan. Hep böyle bana diyor. Evet güzel bir hayalmiş diyorum.